Ke a o dumedisa. Mmohi e motle. Ke rata hore ka jekulena thutong ya rona re ke re bue ka sebohodi sa ntlo ya Modimo. Sebohodi sa ntlo ya Modimo. Re bala ho Ezekiele kgaolo ya 33 temana ya bosupa ho isa temana ya borobong. Yona e bale tjena. Ha ile wena mora motho ke o entse sebohodi sa ntlo ya Israele. O tla mamela lentswe le tswang molomong wa ka. O ba eletse ka lebitso la ka. Ha nka re ho molotsana ka nnete o tla shwa. Ha o sa bue ho eletsa molotsana eo hore a furale mekgwa wa hae, molotsana eo o tla itimela ke bokgopo ba hae. Empa ke tla batla madi a hae letsohong la hao. Ha o mpa o eletsa molotsana hore a furalle mokgwa wa hae, le ha ke a furalla tsela ya hae, yena o tla timela ke bokgopo ba hae. Empa wena e tla ba o pholositse moya wa hao. Baprofeta ba kgale ba ne ba bua ka lentswe le rometsweng. Ha o ya bukeng ya Malakia kgaolo ya pele, temana ya pele, o betse o fumana mantswe ana a reng, ke bona boprofeta ba lentswe la Jehova le rometsweng Israele ka Malakia. Baprofeta ba kgale ba ne ba bua ka lentswe la Jehova le rometsweng. Ka lebaka la lentswe leo la Jehova, ba buile ka matla maholo ntle ho tshaba le thothomelo. Ba bua lentswe la Jehova le rometsweng. Ho bona ho no so kgahlisa mang kapa mang, empa ene le ho bolela lentswe la Jehova bathong ka hona ene e fela e le dibohodi tsa ntlo ya Israele. Bana ba utlwisisa boima ba boikarabelo bo mahetleng a bona malebana le lentswe la Modimo, e leng hore baboledi, bareri, baruti bohle ba fuweng boikarabelo hore ba tsamaise lentswe la Morena Modimo ba tshwanetse ho utlwisisa the weight. They have to understand the weight of responsibility that is upon their shoulders always malebana le lentswe la Modimo. Boemo bona ba boikarabelo ka nnete bo santse bo beilwe mahetleng a batho bao Modimo ba entseng dibohodi tsa ntlo ya hae ka jeno. Moledi ha hlwella sefaleng, kapa moreri ha hlwella sefaleng, kapa moruti ha hlwella sefaleng, ho bolela lentswe la Modimo, o lokela hore a tsebe hore tlotliso ya Modimo le phehello ya ho boloka meya ya batho ke ntho e ka sehlohlolong ho yena. O lokela ho boloka pelong ya hae dintlha tsena tse 4 tseo ke ratang hore ke bue ka tsona hona jwale. Ya pele, ko ra tseba hore ke sebohodi. A tseba hore ke sebohodi le modisa hodima meya ya batho ba tlang ho mo mamela. Taba bobedi, e le sebohodi hape ke lengosa la Modimo, o nkile boikarabelo ho Modimo ho aba lentswe la hae ho batho. Taba ya boraro, ho tseba hore seo a se jereng ke sa bo sa feleng, is eternal, is for eternity. Taba ya bone, a tsebe kelellong ya hae hore ka letsatsi le leng yena mmoledi kapa moruti o tla kopana le motho ya ileng a mo rerela lentswe. Ba tla kopana ba sa ba le ba ka pela setulo sa kahlolo, mo yena
a tla fana ka tlaleho ya tshebetso ya hae. Mono ka pela studio sa kahlolo e tla re ha re wa sheba phamisa mahlo a fumana hore helang ke nyeo. Ke ne ke fana ka lentswe ha re le bakeng se itseng. Ke ne ke etsa mosebetsi ona ho yena, mme a tsebe hore o tla kopana le sana le yena ba le babedi, mme morena Modimo a mo sheba kapa morena Jesu a mo sheba a re a go re fe tlaleho ka motho enwa hore na o ile wa etsa jwang ka yena. Ke batla hore ke shebe lentswe lena ho ba Heberu, taelo ena re e fumana ho ba Heberu chapter 13, re shebe temana 17 ho yona. Ke re ho ba Heberu chapter 13 verse 17. Utlwang badisa ba lona, mme le ipehe ka tlase ho bona, hobane bona ba fadimehela meya ya lona, e tswe ba tla e botswa. Ba utlweng hore ba etse hona ka thabo, e seng ka hlomo, hobane ho keke ha le hlahisa melemo. Ke ne ke sheba lentswe la karolo yana hobane bona ba fadimehela meya ya lona, e tswe ba tla e botswa. Ba tla e botswa. Ke re ka letsatsi lane leo e leng la kahlolo o tla kopana leo o no mo rerela lentswe, empa jwale o tla mo fumana o lokela ho tlaleha ka yena. Jwale ha re ho tsona ka bonngwe, tsona tsena tse nne tse ne ke bua ka tsona, ke kopa re ho tsona ka bonngwe. Ya pele ke sebohodi le modisa hodima meya ya batho ba tlang ho mo mamela. Ke ntse ke reng ha ke tjho jwalo? Ke leka ho bolela hore o Moleli, o Moruti ka kgetho ya Modimo. Ha o mono hobane o no kgahlilwe ke bonyeo le bonyeo. Ha wa bitswa ke moruti wa hao, ha wa bitswa ke mookamedi wa hao, ha wa bitswa ke mang kapa mang ka hare ho kereke, empa o tlile mono ka kgetho ya Modimo. Jwale tseba hore o le mmoledi o behilwe boikarabelong ho ba sebohodi. O bewa boikarabelong ho ba sebohodi le modisa wa meya ya batho. Ka hona re ka o bitsa ka mabitso a mangata. Re ka o bitsa mmoledi, re ka o bitsa moreri, re ka o bitsa moruti. Fela seo o se etsang ke sona seo sa robe o neilwe boikarabelo hodima meya ya batho. Sepheo sa ho beha mono ke hore o tle lemose ba etsa dibe kotsi e ba okametseng ha ba sa kgutli mekgweng le ditseleng tse hananang le thato ya Modimo. Ke sona seo se bileditsweng. O teng hona moo ho ba bontsha tsela e lokileng eo ba lokelang ho e latela, e leng tsela ya bophelo. Ha o moo e le tsela ya ho kgahlisa mang kapa mang. Ha se moo, ha o mono hobane o no kgahlisa lelapa la heno. Ha o mono hobane o no kgahlisa molekane wa hao. Ha o moo hobane o no kgahlisa batswadi ba hao. O teng ka pitso le kgetho ya Modimo, mme sepheo sa ho beha moo ke ho eletsa le ho lemosa baetsa dibe kotsi e ba okamelang ha ba sa kgutli mekgweng le ditseleng tse hanana le thato ya Modimo. Ha re ho ya bobedi e ntseng ke buile ka yona, e leng sebohodi ke lenqosa. O sebohodi ebile o lenqosa la Modimo, ebile o le jwalo nkile boikarabelo ho Modimo ho ba lentswe la hae ho batho. Taba pele ke hore ho tla tseba hore o ntshwarele mamedi, ho tla ho tseba hore batho bao Modimo ba bitsitseng hore ba tle ho tla utlwa ha wena o bua le bona ka lentswe la hao o le mmoledi. Batho bao ka bo bona ke batho ba imetsweng. Ntshwarele, ke batho ba imetsweng, ke batho ba kgathetseng, ke batho ba tsielehileng ke tseo ba di bonang bophelong. Ba hlile ba batla karabo, ba batla tsela. Ba bitsitswe ke Morena Modimo ka lebaka leo
ha ba bona ba le ka ga tshebeletso jwalo ba tlisitswe ke modimo, hobane morena modimo o batla hore a be le dikamano le bona kapa a be le taba le bona. Ke hobane lentswe la morena modimo ke bophelo ho bona, mme ba lokela ho utlwa lentswe leo la modimo ya tsotellang popo yohle ya hae. Mme ka hara bona ke bona bana ba bopilweng ke morena modimo, ba tlile ho tla utlwa hore na morena modimo o reng. Jwale wena o le mmoledi, o le moruti, o le moreri, o lokela ho fana ka lentswe lena la modimo le sa tswakwa, le tjhorile, jwalo ka ha monga lona a lakatsa hore batho ba le tsebe le di jwalo. Ka lebaka lena moapostolo Paulus lengolong la hae ho ba Korinte o bua ka bonqosa. Ha o bala lengolo la 2 ho ba Korinte kgaolo ya 5 temana 20, o bua ka bonqosa, ka ho re manqosa a Kriste. Ke boikarabelo bo feletseng ho wena o le mmoledi ho etsa bonnete hore o itukisa hantle le ho mamela ka hloko hore na morena modimo ha bua mona o bua a reng, o reng ho wena. Lentswe la morena modimo le tshwanetse le qale ho wena, mme le nto ya ho batho ba bang. Mme morena modimo o reng ho wena ka nako ena, mme hape morena modimo o reng ho batho ka yana nako yana e. Ntumelle ke ya boraro e o tse ke bileng ka tsone, ke itse hore o tsebe hore seo o se jereng ke sa bo sa feleng. Seo se jereng is for eternity, se hlola ka o sa feleng. Lefatshe le tla feta, mahodimo a tla wa, dithaba di tla fela, ntho tsohle kaofela di tla feta. Empa lentswe la modimo ha lena dula, ha lena feta ka tsela efe kapa efe, le di dula ka bosa feleng. Ha ele mona ile nnete modimo mmoledi le lenqosa la modimo, kapa wena moruti le lenqosa la modimo, jwale ha o phethahatsa bonqoso ba hao ka polelo e tjhorileng ya lentswe la modimo, ka moo modimo a le phatlalatsang batho ba hae ka wena, lentswe lona leno ka bolona ke la bosa feleng, is for eternity. Ha se la hona tjena fela, is for eternity. Ho ba bang lentswe leo ha re sheba ho lengolo la 2 ho ba Korinte kgaolo ya 2 temana 15 ho isa temana ya 17, re elellwa hore ho mona moapostola Paulus o bua ka lona lentswe lena, a re ho ba bang ke monko o monate, ke ho ba bang re monko, ke itse kgaolo ya 2 temana 15, hobane ho modimo re monkgo o monate wa Kriste hara ba bolokehang le hara ba timelang. Ho ba bang re monkgo wa lefu o bolayang, ho ba bang re monkgo wa bophelo o phedisang. Empa ke mang ya ka lokelang tse kalo? Hobane ha re tshwane le ba bangata ba tswakang lentswe la modimo, re ntse re bua re le bannete, re le ba buiswang ke modimo, pontsheng ya modimo re le ho Kriste. Ke itse lentswe lena la modimo ke la bosa feleng, ke la bosa feleng. Le tshwanetse le phatlalatswe le sa tswakwa, le phatlalatswe le jwalo. Ba le utlwang ho ba bang e ba monkgo o monate wa bophelo, ba hlile ba nka bophelo hona ho lona. Ke ka lebaka lena o tla bona hore ba teng ka jeno kerekeng, ba teng hape ka sonta se hlahlamang, ba teng hape hobane ho lona moo ba nka bophelo. Empa ho ba bang ha ba le mamela, bona ba nka e le na le monkgo wa lefu, e leng ba ho thweng ke ba timelang, ba sa batleng hore ba correctwe tseleng tsa bona. Mme hantle ke mang ya etsang hore ba be siyo? Ha se bona. Morena modimo ba bitsitse hore ba utlwe lentswe la hae mme ba tle ba phele. Empa
diabolosi ya batlang ho sebetsa ka hara ho meya ya bona o re tlo ska nna wa ya mono. Tadima taba yane eo ha Jesu a kgalemela meya yane ke ha re e seng re mpe re baleheleng dikolobeng. Ka mantswe a mang meya eo ne se nkile le aho ka hare ho motho enwa, mme jwale ha le hlokomela hore Jesu o tla ho bona a ena le monkgo wa lefu ho bona. Lentswe la Morena Modimo ho batho ba bang ke monkgo wa lefu. Bahlanka ba Modimo ha ba sebeletse le fela. Wena o le mohlanka wa Modimo ha o sebeletse le fela. O sebeletsa bosafeleng, eternity. Seo se jereng se ama maphelo a batho ka ditsela tse ngata. Mme o tshwanetse hore o se ke wa e swabela taba yana eno. Ke sona seo Morena Modimo ha o bitsa o na o biletsa taba yana eno hore o sebetse lentswe la hae hara batho, mme batho bao ba tla le etsa experience in very different ways, but they will be experiencing the word of God as it is. Ke hobane lentswe la Modimo le keke la khutla le sa etsa mosebetsi o lo rometsweng. Ha le khutla, sheba ho Isaiah 55 temana ya 11. Lentswe la Morena Modimo ha le na ho theoha le khutle le tle lefatsheng ebe le khutla le sa etsa letho. Ke itse sheba Isaiah 55 verse 11. Ha ke re e bale, ho dutse jwalo le lentswe la ka le tswa molomong wa ka, le keke la khutlela ho nna le fela, empa le tla sebetsa se ratwang ke nna, le phethe seo ke le rometseng sona. Diphutheo di eletswa ho se nke lentswe la Modimo e le e nngwe ya dintho tsa ho bapala. Diphutheo di eletswa hore di ske tsa nka lentswe la Modimo e le e nngwe ya dintho tsa ho bapala, empa le nkuwe ka hloko, ka hlompho le ka tshabo ya Modimo. Bajari ba lentswe ba lokela ho amohelwa hantle. Bajari ba lentswe ba tshwanetse ho amohelwa hantle ke diphutheo, hobane seo ba se jereng ke sa bosafeleng. Ha se bao ho tlo etswa tshehisa ka bona, ha se bao batho ba tla inyakalatsa ka bona, empa ba tlile ho tlatsetsa business ya Modimo ka kotloloho hore lentswe la Modimo le jereng bosafeleng ba ona le fele ebe bophelo maphelong a bona. Ha ke ye ho ya ho qetela ho tseo ke buileng ka tsona mane, ke re dintho tse nne tseo mmoledi a tshwantse a di behlohong pele a ka ya kae kapa kae ka lentswe. Ke itse ka tsatsi le leng mmoledi o tla kopana le motho ya ileng a mo rerela lentswe, ba se ba le kapela setulo sa kahlolo moo yena a tla fana ka tlaleho ya tshebetso ya hae. Karata bena ke shebile ho ba Hebrew chapter 13 verse 17. Moleli wa lentswe la Modimo, Moruti wa lentswe la Modimo, Moreri wa lentswe la Modimo, o lokela ho tseba nnete ya hore ho haellwa ke phatlalatso ya nnete ya lentswe la Modimo ho batho. Timelo e tla wela batho. Timelo e tla wela batho. Haeba batho ba tla tlameha hore ebe ha ba utlwa lentswe la Morena Modimo, le tse batho ba tla timela, tseba hore batho ba tla timela. Empa haeba ba timelwa ke lebaka la ho haellwa ha hao ho bolela lentswe, o tlo tsebe hore taba eo e tla o ama ha bohloko ka dinako e tlang. Ke re batho ba tla timela tlasa kgalefo ya Modimo. Ho tla timela le baneng ba ntse ba o mametse, ba hopotse le ho lebella nnete ya lentswe la Modimo ho tswa molomong wa hao. Ba timele ba ntse ba le ka kerekeng, ba mametse hobane o sa ka wa itlhopha, o sa ka wa enka e le mosebetsi o hlokang boitlhopho ba nnete le ho utlwisisa hore Morena Modimo o reng lentsweng la hae. Ba tla timela.
ba ne ba hopotse le ho lebella nnete ya lentswe la Modimo ho tswa molomong wa hao. Setho sa kereke ya Kriste se timelang ka lebaka la ho se bolellwe nnete e neng e lokela ho mo pholosa. Tseba hore ka tsatsi la kahlolo o tla kopana le yena. O tla kopana le yena mmoledi enwa ka tsatsi la kahlolo. O tla mo tseba hore ke yana ya e kopane le yena, enwa ke yana ne ke na le yena maoba. Ke yena ya nang a ruta phuthehong e itseng. O tla mo botsa. Re hao mme manyeo, ntateng eo, ke timela hobaneng o no le teng. Bona hona jwale, ke timela hobaneng o no le teng. Ha o ka wa mpolella le o ntemosa keng ka lentswe la Morena Modimo? O sitilwe keng ho mpolella? Tseba hore madi aka a tla batlwa hloohong ya hao kapa letsohong la hao. Hona ho bolela hore motho ya nkang boboledi kapa ya nkang moreri kapa ya nkang moruti a ska ipatla ho ipona a bolela le ho phatlalatsa lentswe la Modimo e le motho ya sa ikemisetsang ho ema ka pela kahlolo ya Modimo, a botswa ka meya ya batho. Haeba ka letsatsi le leng ha o no ema ka pela kahlolo ya Modimo, ebe wa botswa ebile ha o batle ho ema ka pela kahlolo, o botswe ka lebaka la meya ya batho, ha hona lebaka la ho tla boleding, borering kapa boruting. Ha fela o bolela lentswe la Morena Modimo, o tla ema ka pela batho, o tla ema ka pela kahlolo, moo teng o tla botswa hore na enwa o sitilwe hobaneng, mme o tla re ke mmoleletse lentswe la hao le le jwalo, o ikgethetse hore a inkele tsela ya hae le ha ntsa le boleletswe. Empa e mong o tla re mona ha nka ba ka bolellwa, o la kgutlisa ditaba tsa hao, mme ke kgutlile ke ntse ke ya kerekeng, ke kgutla ke le fela. Paulus ka letsolo le kgutsitseng o boleletse baholo ba Efeso hore hana molato mading a bona, hobane a sa ka tswafa ho ba bolella morero wohle wa Modimo. Re bala tabeno ba Efeso chapter 20 verse 25 ho isa verse 30. Ho ba Efeso chapter 20 diketso tsa apostola fela o na e bua phuthehong ya Efeso. Re fumana ho diketso tsa apostola chapter 20 verse 25, mo a neng a ba supisa hore ha nka ba ka tswafa. Ha re sheba temana 25, mme jwale bonang ke a tseba hobane ha ile lona kaofela bao ke tsamaileng ke bolela e fankgedi hara lona, ha hona le ya mong ya tla boela bone sefahleho sa ka baka leo ke le pakela ka jeno, hobane ha ke na molato mading a lona bohle, hobane ha ke ka tswafa ho le bolella morero wohle wa Modimo. Bibele ya Sekgowa e tla re the whole counsel of God, boeletsi bohle bo hlahang ho Morena Modimo, morero wohle wa Morena Modimo, ha nka ba ka tswafa hore ke le bolelle wona. Hore pholoho ya batho e etsahale ka tshebetso ya moreri kapa ya mmoledi kapa ya moruti, yena mohlanka ena wa Modimo o tla tseba ho kgetholla meya e ratang le ho labalabela ho tsamaya ka hara mohlape wa Modimo wa lositseng. Hore ha o qeta ho ruta ka jeno, ho ntso ho na le meya e tsamayang ka lehlakore le leng e lakatsang hore e tle e kgelose batho. Ha go shebe lengolo la pele ho Johane, lengolo la pele ho moapostola Johane, kgaolo ya 4 temana ya pele ho isa temana ya 3. Ha re hle re shebe lengolo la pele la moapostola Johane
kgaolo ya bokae? Kgaolo ya bone, temana ya pele ho isa temana ya boraro. Baratuwa, le se ke la dumela meya yohle, le mpe le leke meya hore na ke etswang ho Modimo. Hobane baprofeta ba bongata ba tlile lefatsheng ba le bangata. Tsebang moya wa Modimo ke hona. Moya o mong le o mong o bolelang Jesu Kriste ya tlileng nameng ke wa Modimo. Mme moya o mong le o mong o sa boleleng Jesu Kriste ya tlileng nameng ha se wa Modimo. Mme moya o mong le o mong o sa boleleng Jesu Kriste ya tlileng nameng ha se wa Modimo, ke ona moya wa Antichrist eo le motlileng hobane o ya tla, mme le jwale o sa a le lefatsheng. Ha ke re ka bala mola hape ho diketso tsa pastoral mo le ileng ka bua teng, kgaolo ya 20 temana mo ne ha hle re nke fela temana ya 29. Ke itse chapter 20 verse 25 to 30, empa hona jwale ha re nke fela 29 le 30 ho chapter 20. Le 30, 29 le 30 fela. Mona o re jwale ntshwarele hle baiso, ke bona ka ke a phetla teng hona jwale. E reng ke hle ke potlakele ho diketso tsa apostola chapter 20 verse 30, verse 29 le 30. Hobane ke a tseba hobane ha ke se ke tlohile ho tla kena ho lona diphiri tse bohale tse sa tlong ho qenehela mohlape, le hobane ho tla tswa hara lona batho ba tla bolela ditaba tse kgopo ho ikhulela barutuwa. Botshepehi bo hlokwang haholo ke Modimo ho wena o le moreri kapa o le moruti kapa o le mmoledi wa lentswe la Modimo, bo a bo hlokang haholo ke lentsweng la hae. Lentswe la hae le hloka botshepehi bo boholo lehlakoreng la hao. Ke bona botshepehi bo a bo hlokang ho wena, ka hona o tshepahale lentsweng la hae. Lentswe la hae o se ke wa lesotha hore le dumellane le seo wena o ratang hore le ka se bolela. Ke sa tiisa hore moreri, moruti, ikemisetse hore Modimo o tla senola nnete hae ka wena. Mme wena ikemisetse hore o tla dula thapelong e leng puisano le Modimo hore o tlo phele matleng a moya o halalelang, ya tla o hopotsa dipolelo tsohle tsa Morena Modimo, mme a senole nnete ya hae ka wena sechabeng, hore mme setjhaba sa Morena Modimo se tle se pholowe, se bolokehe sohle. Taba ena ya hore o emele setjhaba se ngata hakana, Morena Modimo a o beha hore o emele setjhaba se ngata hakana hore ho se be le ya mong ya lahlehang, ha se papadi. Batho bao ba beuwe hore ba bolele lentswe la Modimo hore ba tle ba bolokehe. Mme taba eo Morena Modimo o jaresitse boikarabelo bo boholo mahetleng a hao. Morena Modimo a ke a be le wena, a tla o baballa o sireletse ka Jesu Kriste ya phelang ya renang ka mehla le mehla. Ke a leboha ngwaneso ya ratehang, ke kopa re keretse thapelo. Morena Modimo wa halalelang, ntate wa mehauhelo yohle, morena wa marena, re nkile thuto eo re batlang ho utlwisisa hore na sebohodi le bonqosa bo o re bitsang ka bona bo bolela eng bakeng sa setjhaba sa rona. Ntata rona ya halalelang, o hlile o laetse banna le basadi ho tloha mehleng ya pele. O buile ka bo Mikia, wa bua ka bo Amosi, wa bua ka bo Isaiah, wa bua ka bo Ezekiel. Ka jeno o bua ka baboledi ba hona jwale, ba bolelang lentswe la hao, baredi ba hona tjena, baruti ba hona jwale, ba ntse e le bona ba ntseng ba buiswa ke wena.
kena le rona ntate, re etse hore utlwise taba tsa hao tsena re di kopa ka Kriste Moloki ya bokwang jwale mehla sena bofelo. Amen.